Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалласа вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа сӑнлакан ҫӗнӗ спектакль хатӗрлет. Ӑна лартаканӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Сумлӑ режиссер театр халӑхшӑн яланах уҫӑ пулмаллине калать. Ҫавӑнпа та куракансен умӗнчех репетицисем ирттерет. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалласа кӑҫал кашни районтах тӗрлӗ видео ӳкереҫҫӗ, сценкӑсем лартаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ пахалӑхӗ режиссер ӑсталӑхӗнчен нумай килет. Ҫавӑнпа та Валерий Яковлев йӗркелекен уҫӑ репетицисем пултарулӑх ҫыннисемшӗн уйрӑмах паха. Ку хутӗнче залра Вӑрнар тӑрӑхӗнчен килнӗ культура ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсемпе пӗрлех ытти кӑмӑл тӑвакан та пур. Сцена ҫинче вара Юлия Николаева хайлавӗ тӑрӑх хатӗрлекен «Инкеклӗ телей» спектакль пиҫсе пырать. Валерий Николаевич вӑрҫӑ вӑхӑчӗпе ҫыхӑннӑ пурнӑҫа халӑх умне сӑнарлӑн кӑларасси хӑйӗн тивӗҫӗ тет. Ашшӗне вӑрҫӑра ҫухатнӑскер 41-мӗш ҫултах амӑшсӗр те юлма пултарнӑ. Сӑр хӗррине окоп чавма кайнӑ хӗрарӑм шӑнса пӑсӑлнӑран чутах пурнӑҫран уйрӑлман. Амӑшӗн нушаллӑ пурнӑҫӗ ун чухнехи пӗчӗк Валерин асӗнче ӗмӗрлӗхех пирчеми суран пек тӑрса юлнӑ. Халӗ ҫав асапа кӑтартакан спектакль режиссершӑн уйрӑмах пысӑк яваплӑх. Вӑрҫӑ Мускав патне ҫитнӗ. Мӗн пуррине веҫ унта ӑсатнӑ. Малалла. Спектакльте ял халӑхӗн тертлӗ пурнӑҫне вӑрҫӑри пулӑмсемпе ҫыхӑнтарнӑ. Кунтах танксене чаракан хӳтӗлев чикки тӑвакансем те, нимӗҫсен тыткӑнне лекнисем те пур. Кам сирӗн хушӑрта коммунист е ҫар офицерӗ пулнине калать, ҫавна ҫак ҫӑкӑр татӑкӗ лекет. Ҫакӑн пек репетицисем театрта халӗ кашни кунах иртеҫҫӗ. Икӗ-виҫӗ сехет пыракан ӑсталӑх сехечӗсене кунта кирек кам та килсе курма пултарать. Паллах, кун пирки маларах театра шӑнкӑравласа пӗлтерсен аванрах. Ҫӗнӗ спектакль премьери вара пуш уйӑхӗнче пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин, Евгений Данилов.